wa gasore ruwi ntare wa gatanu hamwe na dada ye abo bose baoneje ingoma y'abapedese ingoma y'abapedese ingoma y'abapedese ingoma y'abapedese yaoneje benshi wa gasore ruwi ntare wa gatanu hamwe na dada ye abo bose baoneje ingoma y'abapedese Basi chungu za demokrasi Wafati bonera kure baraturira Bageze kumusaza yitwa Nkurunziza Bamuta mu kibira yari perezida Birabayobera babura uko bagenza Bamutera kudetari muri Tanzania Imbabazi z'Imana ziramuzigama Yabaye imboneza y'amahomvugange Ingoma y'abapedese ntiyagarukije ngaho nani n'umunani ntega n'amarangara Chenda na gatatu abantu baricwa ataco bazira abandi bahabwa inyenzi zirabatabagura ingoma y'abapedese ntiyagarukije ngaho nani n'umunani ntega n'amarangara Chenda na gatatu abantu baricwa ataco bazira abandi bahabwa inyenzi zirabatabagura Batobokozi chungu za demokrasi Bafati bonera kure baraturira Bageze kumusaza yitwa Nkurunziza Bamuta mu kibira yari perezida Birabayobera babura uko bagenza Bamutera kudetari muri Tanzania Imbabazi z'Imana ziramuzigama Yabaye imboneza y'amahomvugange Iby'ingoma y'abapedese bigiye kurangira Bakoze mu jisho ry'Imana ishobora vyose Batunga agatoke k'umugambwe mwiza w'abagumyabanga n'ukuri ndabarahiye nzohangana nabo Iby'ingoma y'abapedese bigiye kurangira Bakoze mu jisho ry'Imana ishobora vyose Batunga agatoke k'umugambwe mwiza w'abagumyabanga n'ukuri ndabarahiye nzohangana nabo Batobokozi chungu za demokrasi Bafati bonera kure baraturira Bageze kumusaza yitwa Nkurunziza Bamuta mu kibira yari perezida Birabayobera babura uko bagenza Bamutera kudetari muri Tanzania Imbabazi z'Imana ziramuzigama Yabaye imboneza y'amahomvugange Kiduteye ubwoba barundi b'umutima twaramaze gukanura ubu twashize imbere generale w'ingabo akunda igihugu Evariste Ndayishimiye
azohangana nabo. Ingoma y'abapedese nikiduteye ubwoba, barundi b'umutima twaramaze gukanura. Ubu twashyize imbere generale w'ingabo akunda igihugu, Evariste Ndayishimiye azohangana nabo. Bimenye Burundi Communication Center, Sagar Sagambe, ugwaruka turi inyuma yawe. Sagambe warakuze witonda, ntiwakuze wishima, bose barakuyaga. Kaze mwumvirize ikiganiro kubimenye naco bitwaye, mushikirizwa n'ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center BBCC. Reka mugugu kurise mwizama babiri nkawe naho buvanama. Bimenye Burundi Communication Center, ni kubwawe, ni kubwanje, ni kubw'abarundi twese. Muri bwanya burunga turaho Bimenye ntaco bitwaye. Katonywe na bose kana karugamba. M23 n'iyindi migwi yitwaje ibigwanisho isubiye gutana mu mitwe mu turere tutari duke ko muri Kivu ya ruguru muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Izo ntambara zirasesereza ubuzima bw'abanyagihugu baba muri utwo duce, kandi ziranabangamira ibikorwa z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko zisabwa kurangura. Kwigenekerezo rya 21 Gitugutu 2023, imodoka z'abasirikare b'u Burundi bari mu ngabo z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko zari zitwaye ibifungurwa ku birindiro by'ahitwa Kicanga na Mweso, ankiwe kurengana n'umugwi wa M23, aho uwo mugwi wugaye ibarabara rija muri utwo turere. Ivyo nyene byarasubiriye kuba kwigenekerezo rya 30 Gitugutu 2023, igihe imodoka zari zijanye ibifungurwa zariko zija kuri ivyo birindiro nyene zankigwa kurengana n'uwo mugwi wa M23. Ibiro bikuru by'ingabo z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko byarasabwe gutorera umuti izo ngorane, ariko ntibyashoboye kumvisha umugwi wa M23 ngo wugurure iryo barabara. Rwego rw'ukwivuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje ko rudashobora kuguma kwihanganira ingendo nk'iyo. Abasirikare b'u Burundi bari mu ngabo z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko bategerezwa gufata ingingo zibereye. Naho hari izo ntambanyi duhejeje kudondagura, urwego rw'ukwivuna abansi bw'u Burundi rurongeye kwibutsa abatwara inteko z'u Burundi ziri mu ngabo z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko kwama na ntaryo bakora bisunze amategeko bahabwa n'ibiro bikuru by'izo ngabo z'akarere k'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko. Bakunze b'ikiganiro imenye ntaco bitwaye, turasubiriye kubaramutsa. Kimwe mu vyatumye igihugu cy'u Burundi kibaho nuko cashoboye kugwanya abansi baco, abo nabo ntibanka isi y'u Burundi ahubwo banka abarundi bayibako. Bazokubwira ko bakunda Burundi ariko kumva nibo ba mbere babuvuga nabi mu makungu, bavuga nabi n'ubutegetsi buri mu Burundi ubu, kandi naho byova ngo bavuge neza kuko bwahagiye batabushaka, kuko kuva kera ntibigeze bashaka ko abarundi botwagwa nabo bitoreye, bamenyereye intwaro y'icaduka nk'iyazanywe na Micombero, Bagaza, Buyoya. Intwaro yose iciye mu matora ntibigera bayivuga neza, ahubwo bayigwanya mu buryo bwose bashoboye.
ububoneka n'ubutaboneka. Batanguye kwibonekeza kuva mu mwaka w'1960 igihe habaye amatora ya mbere mu Burundi, baragerageza kuyiba. Umuganwa Rudoviko Rwagasore abibonye aca yitwara muri ONU icitegeka ko amatora asubirwamwo. Amaze gusubirwamwo, umugambwe w'abadasigana Iprona waciye utsinda igenekerezo rya 18 z'ukwicenda 1961 tsinda umugambwe wari ushigikiwe n'abakoroni Parti Démocratique Chrétien PDC. Aba PDC babonye batsinzwe baciye bategura kwica umuganwa Rudoviko Rwagasore, bagira ko barabikora kugira ngo igihugu kijemwo akajagari. Harabaye abagabo Uburundi buruhira kwikukira igenekerezo rya mbere mu Kakaro 1962. Inyuma yaho biciye umuganwa Rudoviko Rwagasore ku wa 13 z'ukwa 10 1961, umuganwa atari umugani amaze kugandagurwa, abahoze mu mugambwe PDC baciye batangura gucengetera umugambwe Iprona bafise intumbero yo kuwiba kuko bazirana n'umugambwe ukomeye. Abo ba PDC bari bagwiriyemwo abahima bakorera inyungu z'abakoroni. Abo nibo biyamamaza bavuga ko Uburundi hatari bwagere ko bwikukira, mu gihe umuganwa Rudoviko Rwagasore yashaka kwikukira kwikibiriraho. Uburundi bwagezaho bwikukira, umugambwe Iprona wamaze gucumitwa icumu mu rubavu rumwe kuko bari bawiciye umwe mu ndongozi Rudoviko Rwagasore. Uwo bashinganye umugambwe nawe baramwangaza, barahera ko mugandagura ata numwe azi ico azize. Wose uwundi ni Paul Mirerekano. Abo babiri bamaze kubica, abari basigaye bakomeye muri Iprona bari babiri, Petero Ngendandumwe na Joseph Bamina. Batanguye kwica Petero Ngendandumwe, hanyuma bica Joseph Bamina. Nyuma yaho baca batangura kwica abahutu bose bize, bataravye ko ari abaporona, ahubwo bakabica babahora ko ari abahutu. Aha bagira babamare baca batandukira no kwica abatutsi b'abanyaruguru kugira ngo mu butegetsi hasigara abahima gusa. Nico bise afere ntungumburane, aho baboneye ko abatutsi bohava bafatikanya n'abahutu mu kurwanya abahima. Micombero yaciye hanurwa gutanga ikigongwe, abatutsi b'abanyaruguru ntibabica, baca babinjiramwo nabo biyita abatutsi kugira ngo basangire ubutegetsi biciye mu mugambwe w'abadasigana Iprona. Umugambwe Iprona wari washinzwe na Rwagasore wapfuye mu 1972. Bawushinze n'abakadre bawo bose bari bahejeje kwicwa. Haca habandanya hatwara PDC wiyise Iprona, kuko inyuma y'1972 nta vyiyumviro vya Rwagasore vyasubiriye kuba ngenderwako. Uwo mugambwe waciye uhinduka nk'umwasi w'abavuga ukuri. Abahutu bacitse ku icumu baciye bawita Mporona, nawo urabakandamiza ukoresheje imisozi ndwi Satani yama yicarako. Inzego zose z'igihugu zihinduka iz'intara imwe, intara ya Bururi, aho bari basigaye bita iwabo w'Imana. Icitwa ubumwe bw'abarundi carahavuye, hasigara havugwa ubumwe bw'abahima gushika mu mwaka w'1991, aho haza umuperezida asubira kuvuga ko ubumwe bw'abarundi bwahozeho bwamyeho, dukwiye mbere kubukomeza tukabugwanira. Mbere kugira abarundi batahure ko bwamyeho, yaciye yubakisha ibintu bitwibutsa ko ubumwe bwigeze kuba buriho mu Burundi, ivyo bise ivyibutso vy'ubumwe bw'abarundi. Mu Kirundi ntawe utazi ko icibutso c'ikintu kizi ico kintu kitakihari, nk'uko tubona icibutso ca Rwagasore canke icibutso ca Perezida Ndadaye, kubera batakiriho nyene. Idosiye zakuwe ndosiye zirimo abantu benshi, zirimo ibihugu vyinshi. Wumva rero bavuze bati Uburundi buri muri Kongo, bose bakoma induru. Ubakongomani bonyene nibo bemera ingabo z'Uburundi,
abantu bose bavuga ati mbe baje gukora iki yego ugiye gukora amasahani kubuza umuntu erega none aho abarundi bariko atawuhiba yega urumwe rugamba turiko turagwana yega twege two iteye imbere imeze neza zotera imbere twebwe. Ivyibutso vy'ubumwe bw'abarundi vyarubatswe henshi mu gihugu, abarundi baca baribuka ko twigeze kuba bamwe, baca batangura urugamba rwo guhabuza ubumwe bw'abarundi mu 1992 aho basubira gushinga imigambwe myinshi kugira hazoze haraja ku butegetsi umugambwe abarundi benshi bahurijeko. Mu mwaka w'1993 amatora yaratunganijwe hatsinda umugambwe Sahwanya Frodebu wari urongowe na Melchior Ndadaye. Icagiye kwerekana ko atawumwe bwari buhari muri babahima, baciye baje inama yo kumwica nkuko bishe Rudoviko Rwagasore 61, baciye bajaniranya n'abandi bose bari muri uwo mugambwe watsinze, babikoreye mu bumwe bw'abahima. Abasoda b'abahima, abanyapolitiki b'abahima n'ugwaruka rw'abahima, kandi kubera bari baravanganye n'abatutsi, ubwicanyi bwaciye buhinduka ubw'amoko. Abari bashinze umugambwe Sahwanya Frodebu baragerageje kugwanira Burundi. Intambara yamaze imyaka 10 ihuza abasoda b'abahima n'abanyagihugu bari baritoreye Perezida Melchior Ndadaye. Abavuga ngo Perezida Melchior Ndadaye yishwe n'akagwi k'abasirikare ntibarashobora gusigurira abarundi ingene ako kagwi bavuga ngo kari kurushi kagwanije ishaka ry'abene gihugu imyaka 10 yose kuva 1993 gushika mu 2023 atanumwe mu bakagize arafatwa. Ico rero kikaba carerekanye ko abishe Perezida Melchior Ndadaye ari abo bose babandanije bica umwene gihugu ariko aragwanira agateka kiwe. Abo nabo barazwi, benshi muri bo n'abahima, baba bari mu gisoda canke abasivile. Iyo batari kuba babipangiye hamwe, ako kagwi k'abasoda ntibari kunanirana kubafata no kubacira imanza. Abarundi bahavuye bagira urunani mu kugwanira demokarasi rwiswe CNDD, mu nyuma ihinduka umuhari CNDD-FDD, mu nyuma uhinduka umugambwe uritaba amatora ugira kurayatsinda mu 2005. Kuva ico gihe ucutangura guhangana na bamwe bamenyereye gutwara badatowe, ariko inguvu zari zagabanutse kuko igisoda bari bishimiye mu kuza barasenyura inzego. Umugambwe CNDD-FDD watsinze amatora cyamaze kuvangwa ibice 50% ku bahutu n'ibice 50% ku batutsi. Ico mbere kikaba carerekanye ko kugira ngo abarundi dusubire kwizerana vyoguma uko nyene. Ico kikaba carerekanye ko ubumwe bw'abarundi bushoboka bufatiye ku kugabangana ibibanza. Kuva rero igisoda kivanzwe nta ntambara irasubira kubaho hano mu Burundi. Abahora bayikwega baragerageje inshuro nyinshi birabananira. Mbere mu mwaka wa 2015 bagerageza no guca ku gisoda birabananira kuko basanze hariho abatari bagira amagorwa babonye ku ntwaro z'abo bahima, baca bahagararira inyungu z'igihugu. Bamaze kubona ko igisoda badashobora kugikoresha ivyo bashaka, ubu bahisemwo ivyo kugiteranya bagicamwe imigwi bafatiye kubahoze arabo mu gisoda ca kera citwa FABE, n'abacinjiye bavuye muri CNDD-FDD, n'abacinjiyemwo bahoze bagwana muri FNL. Ntibibuka no kuvuga ko hariho benshi bacinjiye bavuye mu barundi basanzwe inyuma y'2005. Umuhutu wese yacinjiye bamwita CNDD-FDD, umututsi nawe yacinjiye bamwita ex-FABE, kandi ico FABE caheze mu 2002. Abavuga ivyo bose bashaka ko igisoda cy'u Burundi cyo canamwo kugira ngo bice vyoroha kugikoresha amakosa, maze basubire baronke ubutegetsi butavuye mu matora, kuko ari bwo banamenyereye. Ubuzi imbere mu gushaka gucanisha mu gisirikare cy'u Burundi ni Pacifique Ninahazwe,
aho abandi bahunze Burundi mu 2015 bahisemwo kubugwanya bakoresheje inkoho biyise Red Tabara. Pacifique Nininahatswe agoma akoresha urubuga rwiwe rwa Facebook mu kubiba amacakubiri mu gisoda, biboneka ko agamije kugumura igice kimwe cabo yita kavugira, kandi atakindi ariko arakora atari gucutwa ararira ku mfashanyo y'ibihugu bizwi neza. Ikizwi nuko abashobora kugumura atari abasoda b'u Burundi, kuko barazi ko urugamba bariko ari urwo kurwanira Burundi, kandi mu kubugwanira hari n'igihe biba ngombwa ko umwansi bamusanga iyo ari atarashika mu Burundi ngo bene Burundi bicwa ataco bazira. Pacifique Nininahatswe umwumva arababazwa nuko abarundi bamenye umwansi wabo, ku buryo yibaza ngo abasoda b'u Burundi bagwanira iki. Ntaco ashobora kumenya canke ntaco akeneye kumenya. Umusoda w'u Burundi wese agwanira ineza y'u Burundi, kandi akabikora yubaha amategeko ahabwa na Kizigenza mu ntwaramiheto afatikanije no mukuru w'ibiro bikuru vy'intwaramiheto. Umusoda wese abonye ko abo bovuga akavugiriza ntabakira umusoda w'u Burundi, aba yahindutse umuroberi kandi acafatwa nk'umuroberi, kuko ivyo biroroshe kubona mu gihe uri mu gisoda. Ugutwara gukomanze 2 pas en avant nawe ukagira 2 pas en arrière, afise inkoho hafi yoca kurasa, kuko aguhushije wewe ntumuhusha. Burya ingwano nziza utegerezwa kumenya kuyigwana utarayigwana. Harya rero iyo ugiye mu bikorwa nk'ivyo gufasha igihugu uba witeze muri ngabo. Erega sinzi ko abantu bazi ivyo ari vyo ingwano ni urukino rwo gupfa. Wanka gupfa n'uwo musoda utawitahira. Ico gituma bakubwira yuko umusoda niwe wa mbere agiye kwihebera igihugu, kwihebera bene igihugu. Abanza kumva mu mutwe ko gupfa apfira igihugu ari bisanzwe. Ugiye gutabara igihugu uremera ukitanga. Rero hamwebwe ngira ngo mutara abasoda, mutara abapolisi, mazi mwebwe mwumvise urusasu ruturitse mwiruka mutyo rutaturikiye. Abasoda n'abapolisi nabo biruka baje gwaturikiye. Murumva ari rusangiye akarangamutima. Ico gituma mutima uprokirwa wese ntibapfuye. Ivyo twebwe ivyo ntitubibazanya. Nivyo twemeye. Iyo rero umusivili acashaka kudukura mu karangamutima kutugira akarangamutima y'igisivili irimwo. Mugabo niba ubona uwiwawe ushaka umukura mu karangamutima k'igisivili mubwira uti taha mpungu, taha n'ivyo gupfa bwabo n'ivyo wagiye. Hari umuvyeyi yigeze kumbwira ngo tubakoresha mu bimenyerezo ngo bikomeye cyane, ngo nagatera akazi na muntu gahungabanye, cyarambwira ngo umwana wawe mutahane. Nimutahane kuko ejo uzomubwira ngo ntiwemere kuja kugwanira igihugu wavuga. Rero mujane hakiri kare. Niba uvuze yuko kwigisha ingabo kurinda amagorwa, ivyo vyama birimo kuko nivyo twitegurira. Rero abo wawe wewe bari nyuma yawe uracababwira uti vayo izira mu gisivile niho tudapfa muhugu. Memo abasivile bo nimupfa. Jewe bwanjye ngo nari kubona umurundi wese ari umusoda. Ko cubatse rero commandement ni commandement, exécuter d'abord, réclamation après. Naho nyene bifise aho bica hategekanijwe n'amategeko. Ntibica kuri Facebook y'umusivile agendera kuri mandat d'arrêt internationale Pacifique Nininahatswe. Wewe Gatanga yaramaze gufatwa, ubashaka abandi akoresha amakosa nabo basohorerwa umutahe nkawe, kandi batazi ko boronka imburakimazi zibanyegeza nk'uko we zamunyegeje. Biratangaje ukuntu abumvira ikigongwe ngo barapfa, kandi nabo baba bafise inkoho zo kwica umwansi. Abapfa baba biguze Burundi, kuko baba bapfuye bazira ko Uburundi boza kubugira nka Kongo, mu gihe Pacifique Nininahatswe we arico yipfuriza Burundi. Pacifique Nininahatswe ashaka gukamisha ibitigiri vy'abasoda, avuga ko atazi ico bagwanira. Ico bagwanira ni abatakizi si Umurundi. Naraba abandi yovugira azi ico bariko baragwanira, ariko apfa kuvyirengagiza. Arazi ko aho muri Kongo
hajayo abasoda b'abaganda n'abanyarwanda n'abaredi tabara b'abarundi, mbega boko bahapfira ntabivuge aratahura ico bagwanira, mbega bobo kataduha n'ibitigiri vyabo azi gutohoza ivyo ruhande rumwe gusa. Ibiziga vy'abanyarwanda birirwa birahambwa mu miryango yo mu Rwanda, mbega biba vyapfiriye he ko mu Rwanda ata ntambara iriyo? Mbega guhisha ko abaganda n'abanyarwanda bapfira muri Kongo n'urukundo yoba akunda abanyarwanda canke abaganda ku buryo bazoguma bipanga ngo barafise abasoda kumbe baraheze? Mbega ko tuzi ko aho muri Kongo Pacifique Ninahazwe afise y'urwaruka yahenze mu 2015 agaca rusheta mu ntambara gwitwa Red Tabara ngo ruriko ruca umukozi nago ruzofata Burundi. Mbega bene urwo rwaruka ahora babikira iyo ruguye ku rugamba? Ico yomenya co gucanishamwo igisoda c'u Burundi ntavyo azoshobora. Ico ashoboye niyo ababona bapfa arakurayo mwene wabo amuha akazi kuri radio Umurisho amufashe kugwana urugamba rw'umunwa kuko rw'amasasu ruzoba rumunaniye. Abarundi sinzi turatahura ko ingabo z'u Burundi ziri ku kazi twazishiriyeho ko kuburagiza umwansi w'u Burundi aho yoba ari hose. Kuva kera intambara zaraba hakaba abo zihitanye n'abazirokotse, kandi umusoda sivyiwe gutahura igitumiye intambara canke yindi yateye, we yumvira itegeko ry'umutwara amubwiye avance akavansa, amubwiye rokire akarokira, amubwiye tire akarasa, amubwiye seserofe agahagarika intambara. Kuvuga ngo aha nahasinjayo kandi wabwiwe ko hari umwansi, kuvuga ngo aha nahasinjayo kandi wabwiwe ko hari umwansi, uwo munsi nyene uba wiyambuye ibanga ryo kuba umusoda. Abakoroni imbere yo kuza kwiba ubutunzi bwa Afrika barabujyaniyemwo nk'imbwa zihuriye kw'ibagiro. Ico gihe baragwanye harapfa abasoda n'abasivile benshi. Ubu rero umukenyuro batoye si uwo kubugwaniramwo, nuwo guteranya twebwe bene bwo tukicana, hanyuma abazobushikire twebwe twaraheze. Kugira ngo uko kwicana bishoboke baremera bagahemba udufaranga abatovyi nk'aba Pacifique Ninahazwe kugira ngo bakokeze izo ntambara. Umunezero wabo akaba uwo kutubona turiko turicana, kuko abonye hari amahoro ntahembwa menshi akora ibishoboka vyose kugira ngo hatere intambara. Igihe ibihugu vya Buraya vyatera intambara ya mbere y'isi yose kugira ngo igitsinzi ibindi aba arico kiza kwiba muri Afrika, ivyo bihugu nivyo vyabuza abantu abanyafrika twibereye mu zacu. N'ubu nibategura intambara twebwe turetse kuzijamwo nibo bazozigwamwo, zongerezigwemwo abo bazikokeza kuko babahenda bakita kuri songoye. Dufatiye ku bantu bari mu bihugu vya Buraya imbere y'intambara ya mbere y'isi yose, ibiharuro vyari vyifashe uku: igihugu c'Ubudagi cabamwo abantu 154,900, abasoda bishwe banganye 2,000,000, abasoda bakomeretse babaye 2,462,000, abasivile nabo bapfuye 426,000. Mu gihugu ca Australia carimwo abantu 4,4,500,000, abasoda bapfuye 61,928, abasoda bakomeretse 152,171, abasivile nabo nta numwe yapfuye kw'iyo ntambara ntiyabereye ku butaka bwabo. Mu gihugu ca Autriche Hongrie carimwo abantu 1,51,400, abasoda bapfuye 1,000,100, abasoda bakomeretse 3,620,000, abasivile bapfuye 467. Mu gihugu c'Ububirigi cabamwo abantu 7,700,000, abasoda bapfuye babaye 42,987, abasoda bakomeretse 44,000,
n'amajana 686. Abasivile nabo bapfuye n'ibihumbi 62. Mu gihugu ca Bulgaria carimwe abantu 5,000,000 n'ibihumbi 500. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 87 n'amajana 5. Abasoda bakomeretse babaye ibihumbi 152 n'amajana 390. Abasivile bapfuye n'ibihumbi 100. Mu gihugu ca Canada carimwe abantu 7,000,000 n'ibihumbi 200. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 64 n'amajana 944. Abasoda bakomeretse babaye ibihumbi 149 n'amajana 732. Abasivile bapfuye babaye ibihumbi 2. Muri leta zunze ubumwe za Amerika hariyo abantu 1,092,000. Abasoda bapfuye ibihumbi 116 n'amajana 78. Abasoda bakomeretse n'ibihumbi 205 n'amajana 690. Abasivile bapfuye n'amajana 757. Mu gihugu c'Ubufaransa carimwe abantu 1,039 n'ibihumbi 600. Abasoda bapfuye babaye 1,000,000 Abasoda bakomeretse babaye 4,000,000 n'ibihumbi 266. Abasivile bapfuye n'ibihumbi 300. Mu gihugu c'Ubugiriki carimwe abantu 4,000,000 n'ibihumbi 800. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 26. Abasoda bakomeretse nabo ibihumbi 21. Abasivile bapfuye babaye ibihumbi 150. Mu gihugu c'Ubuhindi carimwe abantu 1,315 n'ibihumbi 100. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 74 n'ijana. Abasoda bakomeretse ibihumbi 69 n'amajana 214. Nta musivile yapfuye kuko iyo ntambara ntiyabereye ku butaka bw'Ubuhindi. Mu gihugu c'Ubutaliyano carimwe abantu 1,035 n'ibihumbi 600. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 651. Abasoda bakomeretse babaye 1,000,000 n'ibihumbi 240. Abasivile bapfuye babaye ibihumbi 589. Mu gihugu ca Montenegro carimwe abantu ibihumbi 500. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 3. Abasoda bakomeretse nabo ibihumbi 10. Nta musivile vyahitanye kuko ntivyabereye ku butaka bwabo. Mu gihugu ca Nouvelle-Zélande carimwe abantu 1,000,000 n'ibihumbi 100. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 18,050. Abasoda bakomeretse ibihumbi 41 n'amajana 317. Nta musivile yapfuye kuko intambara ntiyabereye ku butaka bwabo. Mu gihugu ca Portugal carimwe abantu 6,000,000. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 7 n'amajana 222. Abasoda bakomeretse ibihumbi 13 n'amajana 751. Abasivile vyahitanye n'ibihumbi 82. Mu gihugu ca Rumaniya carimwe abantu 7,000,000 n'ibihumbi 500. Abasoda bapfuye babaye ibihumbi 250. Abasoda bakomeretse babaye ibihumbi 120. Abasivile bapfuye babaye ibihumbi 430. Mu gihugu c'Uburusiya carimwe abantu 1,158 n'ibihumbi 900. Abasoda bapfuye babaye 1,000,000 n'ibihumbi 811. Abasoda bakomeretse nabo 4,000,000 n'ibihumbi 950. Abasivile bapfuye 1,000,000 n'ibihumbi 500. Mu gihugu ca Serbia carimwe abantu 4,000,000 n'ibihumbi 500. Abasoda bapfuye ibihumbi 275. Abasoda bakomeretse ibihumbi 133 n'ijana. Abasivile bapfuye ibihumbi 450. Mu gihugu ca Afrika y'Epfo carimwe abantu 6,000,000. Abasoda bapfuye banganye ibihumbi 9 n'amajana 463. Abasoda bakomeretse ibihumbi 12
n'abasoda 29 ntabasivile vyahitanye kuko iyo ntambara ntiyabereye ku butaka bwabo. Mu gihugu c'Ubwongereza carimwo abantu 1,45,400 abasoda bapfuye 885,138 abasoda bakomeretse 1,663,435 abasivile bapfuye 9,000. Muri Empire Ottomane yarimwo abantu 1,21,300 abasoda bapfuye banganye 800,000 abasoda bakomeretse 400,000 abasivile bishwe 5,193,000. Muri iyo ntambara murumvise ko Empire Ottoman ariyo yasinzikajwe cyane niyo ntambara aho yabuze abasivile bangana 5,193,000 abasoda nabo bapfuye banganye 800,000 n'abandi 400,000 bakomeretse. Ivyo vyabaye kuko kuri ico gihugu harabishwe n'ingwara zibiza zitera haciye intambara, abandi bicwa n'inzara, abandi bakorerwa ihonyabwoko ryakorewe aba Armenie, hishwe abantu 1,500,000 bikozwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Ivyo bakaba bagumye babihakana, bakaba bavyemeye haciye imyaka myinshi. Igitangaje nabo nyene dushaka ko bemezeho nyabwoko abahutu mu Burundi bakorewe kandi bari nyuma y'abarikoze. Ikindi ivyo biharuro bitwereka nuko hari ibihugu bitabayemwo intambara ariko vyarungitse abasoda bavyo gufasha abakoroni bavyo kugwana. Abasoda bavyo bakasiga gatwe. Twovuga igihugu ca Afrika y'Epfo caburiye abasoda baco 9,463 mu ntambara y'isi yose ya mbere. 12,29 nabo barakomereka kandi ata ntambara yari kwiraba muri Afrika. Ikindi kibonekeza muri ivyo biharuro nuko abazungu nabo nyene bapfira mu ntambara nk'uko mwirabure apfa. Ico kikatwereka ko tudakwiye kubatinya baduteye ku bihugu vyacu. Igikwiye ni kwiga kugwanisha ibigwanisho bikomeye nk'ivyo nabo bafise, kandi igihugu cose gishatse kuvyiga nticobura aho kivyigira, kandi gishatse kubigura nticobura aho kibigurira. Ikindi kibonekeza muri ivyo biharuro nuko intambara itamara abantu. Uko bigenda kose abasigara barasigara kandi baguma baharanira agateka kabo. Bakunzi b'ikiganiro bimenye naco bitwaye. Muri iyi misi igihugu c'u Rwanda citwara nk'umubanyi mubi hano mu karere. Hari ibihuha bivuga ko coba cararonse abasoda barungitswe na Polonye ngo bazotabara u Rwanda ruramutse rutewe. Ivyo ntawe bitera ubwoba ngo hava atinya kugwivuna rumusotoye, kuko ubukomezi bw'igisoda ntibuhagaze kw'ibara ry'urukoba ry'umusoda, buhagaze ku buhinga bwo kugwana. Mu ntambara y'isi yose ya mbere abasoda b'abazungu barayiguyemwo ari benshi kandi nabo nyene barabagabo. No mu ntambara ya kabiri y'isi yose abanyaburaya barayiguyemwo. Ku ruhande rw'abayiteye hapfuye abasoda 1,10,774. Ku ruhande rw'abagwanye bivuna naho hapfuye abasoda 7,103,000. Kandi abo bose ugerageje gutahura ico bariko baragwanira mu bihugu atari vyabo, utari umusoda nkabo ntiwobitahura. Bimenye Burundi Communication Center iramenyesheje Pacifique Ninahazwe ko intambara adatahura, atoca yibaza ko abandi batayitahura, canke yarazi ko abasoda b'abarundi bazoguma bicaye mu makambi barindiriye M23 na Red Tabara ziheze gufata Kongo zico ziza kubatera mu makambi yabo nkuko zabigerageje mu 2015. Ico yomenya nuko ubu nta utaza umugambi uri kurashirwa mu ngiro. Umugambi uri kurashirwa mu ngiro turawuzi, ni Empire Hima. Uri kushirwa mu ngiro n'abahima bahereye mu Buganda, hanyuma baja gufata
igihugu cy'u Rwanda aho hose Uburundi bwari bugifise igisoda c'igihima aha bagira batere Kongo. Mu Burundi haba impinduka nziza, umugambwe CNDD-FDD ucanga igisoda cy'u Burundi. Uburundi buca butangura kwiyubaka mu bumwe bw'abarundi. Ba Pacifique Ninahazwe baragerageza kuko inoti yo gusambura igisoda baciye kuri Niyombare birabata. Baragerageza kugandagura babujije kugisambura, bamwe barabica abandi bararusimba. Baragerageza no gutera amakambi birabata, baca barabona ko ari igisoda gikomeye. Baca babanza gutera Kongo, yoyo bazi ko igisoda bamaze kugicengetera kugira ngo bayifashe, bace bagaruka gutera Burundi. Ubu rero babonye ko igisoda cy'u Burundi cyamaze kubona ivyo barimwo, baciye batangura gutanga amakuru yo kugicanishamwo bafatiye ku moko. Ariko ico bamenya nuko igisoda cy'u Burundi gishize hamwe, kigwaniriza umwasi hamwe naho yoba yibonekeje muri co nyene. Abarundi turamaze kubona agaciro k'amahoro. Ubu turi mu mbona kazoza y'iterambere kandi tuzorishikako. Abifuza intambara nabo izohera mu mitwe yabo iherere aho nyene. Igisoda cy'u Burundi naco kiravanze kandi kirazi umwansi n'umukunzi. Baze bavuge bati votre passage reste vivant, kuko ingorane zo gupfa, ingorane gupfa nabi, ugupfira abantu nabi, ugupfira abantu neza, gupfa neza utanze contribution mu muryango ku gihugu no gutoza bukomeye cyane. Izina ry'iwawe ntirizimangane mu muryango wawe, bimenyekane neza yuko wakoze ukorera igihugu ugakorera n'umuryango, bakazovuga bati vy'ukuri iyo naka abakihari no munsi tuba tuze ku ntambwe ikomeye cyane, bakaba binovora votre passage mu gihugu cy'u Burundi. Tunganya rero iherezo ryawe, iherezo ryiza. Tuba twatanguye nabi niko bimeze, mw'ingorane zo gutangura nabi, ingorane no guheza nabi. Duheze neza. Uriko urakora iki wa Murundi we? Uri ngaha kugira ngo ugire iherezo ryiza aho uherereye, iherezo ryiza ku gihugu cawe, iherezo ryiza ku muryango wawe. Nicyo kibazo ndagusigiye. Murakoze. Papa Nkurunziza, igihe kirarangiye, papa wicaranye na data mw'ijuru, utwebwe abana bawe, komeza gusenga papa, ntituza kwibagira Nkurunziza, ibikorane twakoranye, imvura ikunyagira papa, usengera Burundi. Iyo wakoze kuba wari kurakurikirana ikiganiro utegurirwa n'ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center. Ishirahamwe ryiyemeje gushira ukuri kose ku mugaragaro, uhereye ku vyanyegejwe kuva kera, ivyo bikaba vyanyegejwe n'abagize umwuga gukamisha ikinyoma kugira ngo bazokwame bafatira abantu bose mu kutamenya ukuri. Iruhande y'ibiganiro, ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center riratanga n'inyigisho zitandukanye ku myuga mpuzamakungu ishobora kugutunga no kugutungira ubuzima aho uri hose ku isi yose. Turaterera no mu iterambere ry'igihugu mu kugwiza umwimbu kugira ngo umunwa wose uronke ico ufungura. Uba wifuza ko umunywanyi w'ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center. Ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center rirafise abariserukira mu ntara nshasha zigize igihugu cacu c'u Burundi. Andikira ikete uburongoye intara yawe ucishije kuserukira BBCC muri komine yawe, ni nawe azokubwira uko bigenda. Ishirahamwe Bimenye Burundi Communication Center ribeshejweho n'intererano z'abarundi bagiyumvamwo.
nawe urashobora guterera ubicishije mu ntara yawe. ku bari mu mahanga, bimenye Burundi Communication Center yarabashiriyeho groupe WhatsApp muronkeramwo amakuru. wifuza kwinjira ukabisaba representant legale babimenye Burundi Communication Center aca kubwira n'ibindi bikenewe. kuri wewe utari mu Burundi, twandikire ubutumwa bugufi kuri 69 719 185. ushobora no guterera uciye kuri iyo nimero nyene. turabaha ikaze rero mu kindi kiganiro nk'iki. bimenye Burundi Communication Center ihari ku bwawe no ku bwa benshi, ibavura ubutamenya. bimenye Burundi Communication Center ni ku bwawe, ni ku bwanje, ni ku bw'abarundi twese. Murima